Ay. So. Dali. Pakita mo. Wait. Inom ka. Kakauhaw? Ay, hindi pinapakain. Nakadila! Bakit yung labi ko? Kiss daddy na, kiss daddy. Kiss mo, daddy, kiss. Ramdam na ramdam ko yung kilagid. Buti wala pang even. Oh, no! Yan ka na. Gawin yung kakonti. Tignan mo kung uusog niya yung bibig mo. Tignan mo, uusog ka lang yun. Yung ginawa niya kanina. Wait, why are you guys doing this? Harap. Dali, harap ka daw. Tetepan. Tetepan. Of course, the first Tetepan. Tetepan, no? Ayun na, daddy, oh. makes me feel Daddy.